Good evening, itu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase Imkong Nongla. Pohila headlines. Union Health Minister Mansukh Mandaviya pra vaccine lagai lua naujawan sob logoti congratulate kurise. MLA aro advisor R King pra departments laga heads logot notun banai dia Tseminyu district laga sob jaga unnoti karne zimidar hobole advice dise. Nagaland te 89 notun COVID-19 cases aro 104 wapas bhal hua khobor kurise aro advisor to Nagaland Chief Minister Abu Metha pra koise ki sorkar pra sports infrastructure aro resources dibole koshish kuri ase. COVID-19 cases laga ginti tu desh laga kisuman jaga te bishi joldi uthi thakia karone ami khan laga khobor huni thakia khan logote hushiar aro surakshit rakhi kena pura vaccine tu lobole aro dusra khan aro bacha khan umar 15 ba 18 sal majote thakia khan logote modop di kena vaccine lobole dibole onurodh kuri ase. Coronavirus laga notun Omicron variant tu chinta bhabana ekta ase, itu nimite morom pra itu tinta asan kadam khan mani kena bachi thakibi. Face mask pindibi, social distancing karone 6 feet dur rakhibi, hat aru mukh laga sap sapha di dorkar rakhibi. COVID logo juria jankari aru guidance nimite National Helpline numbers 011 23978046 aru 1075 aru State Helpline number 1800 345 0019 di contact kuribi. Itia pura khobor. Union Health Minister Mansukh Mandaviya pra koise, bacha khan umar 15 sal pra 18 sal majote thakia khan 3.5 crore opor pra COVID-19 vaccine laga pohila dose tu January 3 tarik pra suru kuri kena lagai loise. Ekta tweet te Mandaviya pra sob naujawan jon khan vaccinate kuri loise, tai khan logote congratulate kurise. Tai pra koise Indian naujawan khan majote COVID-19 vaccination karone bishi dangor josh thaki ase. Eki somoi te nationwide vaccination drive nichete itia tak te 158 crore 4 lakh opor vaccine doses tu lagai dise. Itia recovery rate tu 94.09% thaki ase. Itia tak te 3 crore 53 lakh 94,882 manu khan tu COVID-19 pra wapas bhal hoise. India laga case load tu itia 17,36,628 thaki ase. Active cases tu 4.62% thaki ase. Jua 24 ghanta te 2,38,000 opor notun cases khan record kurise. 8,891 Omicron cases tu itia tak te dhurise. Jun tu jua kali pra suru kuri 8.31% pra uthi jaise. Jua 24 ghanta te 310 manu khan mori jua khobor hoise. Tseminyu District laga sobse pohila District Planning and Development Board meeting tu jua kali DC laga conference hall Tseminyu te MLA aro advisor R King logote rakhise. Tai laga speech te King pra Tseminyu District nichete sob departments laga heads logote sob jaga unnoti karone zimidar hobole onurodh kurise. Deputy Commissioner Tseminyu Dr. Zasikole Chose pra Tseminyu nichete sob departments laga logote nijor staff kiman ase itu laga list tu DC laga office te logi logi joma kuri dibole koise. House pra ko ahi thaka Republic Day celebrations karone program bi banai dise. Meeting te Tseminyu Superintendent of Police Kanchan Kumar Kandpal aro sob heads laga officers pra jot dise. Nagaland te aji 89 notun COVID-19 cases khobor kuri kena case load pura tu 33,053 te barhai jaise. 66 notun cases tu Dimapur pra khobor kurise aro Kohima pra 12 jon khobor kurise. Peren pra charta notun cases, Zunheboto te tinta, Phek te duita aro Mon aro Mokokchung te ekta ekta hoise. Eki somoi te state te jua 24 ghanta somoi te 104 wapas bhal hoi kena recovery pura ginti tu 30,624 thaki ase. Associate Vice President, Athletic Federation of India aro Advisor to Nagaland Chief Minister Abu Metha pra 30th NASA, NASA D Games aro Sports Events laga khulai dia ceremony te aji special guest hisape Botsa Bosti te jot dise. Event te kotha kuri te Abu Metha pra koise sorkar pra sports aro games karone infrastructure aro resources khan dibole koshish kuri ase. Tar pra janai dise ki North East te sobse pohila Regional Centre for Sporting Excellence tu bishi joldi Sovima, Nagaland te khulai dibole ase. Metha pra koise notun center pra chuni lua sports manu khan logote sports te intensive training lobole platform tu dibole ase. Metha pra koise games aro sports pra sob manu khan tu Etu sabole icha aro pura dunia te sabole rukhi thakia ekta hoi jai ase. Tai pra koise sports tu etia sobse bishi paijan kuria profession aro ekta dangor career hoi jai ase. Pasate special guest pra event te football laga sobse pohila match tu suru kuri dise. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra ko ami khan laga YouTube channel AIR News Kohima pra etu news bulletin huni bole paribo. Narcotics PS personnel jon khan pra Khuzama checkpoint rukhi thaki ase, tai khan pra heroin 650 grams tu 57 cases te dhali kena thakia charta manu laga hat pra kabza kurise. SP Crime aro PRO Police Headquarter pra aji press khobor te koise ke dhuri lua sob charta manu tu Senapati District Manipur pra thaki ase. Police pra koise ke etu logot jura dikta case tu huda hudi karne darj kuri dise. Kohima Deputy Commissioner Gregory Thejawelie pra District Officers logote ahi thakia Republic Day tu kamyab kuri dibole zimidar uthabole karne koi dise. Tai pra officers logote nijor nijor subordinates aru staff logote etu din te bhal pra bhag lobole janai dibo karne koise. DC pra 73rd Republic Day celebrations ahibole thakia karne ekta meeting capital te aji kotha kurise. Meeting te Republic Day karne NGOs aro district officers logote kam khan bhag kuribole bi kotha kurise. Home Affairs Ministry pra states aru Union Territories laga administration logote Flag Code of India 2002 laga provision tu kara pra lagai dibole aru Insults to National Honour Act 1971 hobole nadibo karne koi dise. Chief Secretaries aru administrators logote ekta chithi te Union Home Ministry pra koise, Indian flag pra manu khan laga umid aru icha khan represent kuri ase. Etu pra koise national flag uthai rakhia laga kam aru etu laga hukam khan tu manu khan aru organizations majoti janoni nathakia tu dikhi loise. Etu pra states aru UTs logote dangor national, cultural aru sports events laga occasion te manu khan pra khali paper flags khan cholabole dibole janai dise. Etu pra ako koise event khan khotom hua pasate paper flags tu khushi khushi mati te naphilabole aru flag laga ijat hisabe bhal kuri dispose kuribole janai dise. Central Sorkar pra Supreme Court samne te sapha kuri janai dise ki COVID-19 vaccination te kono mandate nai aru vaccination tu mandatory mane hukam hisab nohoi. Persons with disabilities karne vaccination asan pra dibole mangi kena onurodh kuria te jawab di kena Central Sorkar pra etu laga guidelines pra concern manu khan laga monjor nathaki kena joborjosti vaccination nakuribole koise. Sorkar pra koise ki kono manu logote nijor icha upor kono joborjosti vaccine nadibo. National Human Rights Commission, NHRC pra ekta detailed advisory tu Centre, States aru Union Territories logote leprosy pra dukh hua manu khan laga modot karne ulai dise. Advisory te NHRC pra 90 opor laws te discriminatory legal provisions tu somoi milai rakhi dia majoti hatai dibole koise. Etu pra ako recommend kuri dise ki state sorkar pra ekta helpline tu bi banai kena reporting aru medical surakshit tu joldi dibole aru mobile pra teleconsultation services tu leprosy pra dukh hua khan logote barhai dibole koise. Advisory te NHRC pra ako union aro state sorkar khan logote leprosy tu pura bhal hobole pari ase koa laga janoni tu barhai dibole bi recommend kuri dise. Etu pra koise leprosy pra dukh hua manu khan pra MDT laga pohila dose lua pasate laga lagi nakuribo aro shadi kuri kena bacha lobole paribo, social event te bhag lobole paribo aro kam te, school te aro college te normal hisab jabole paribo. Commission pra sob concern authorities logote advisory te recommendation khan implement kuribole aro 3 mohina bhitor te action taken report tu jama kuri dibole koise. Aro Supreme Court pra aji ekta PIL hunibole monjor di kena June pra political party khan logote nijor election candidates laga criminal cases logot juria jankari khan nakoi dia logot tai khan selection karne reason logote de-register kuri dibole Election Commission of India logot janai dibole mangia tu hunibole ase. Apex Court laga ekta bench te Chief Justice of India Nuthalapati Venkata Ramanan pra loi kena onurodh hunibole monjor kurise, kintu listing karone kuno din tu milai dia nai. Khobor ses te ako headlines dubara janai di ase. Union Health Minister Mansukh Mandaviya pra vaccine lagai lua nau jawan sob logote congratulate kurise. MLA aro advisor R Kheng pra departments laga heads logote notun banai dia Tseminyu district laga sob jaga unnoti karne zimidar hobole advice dise. Nagaland te 89 notun COVID-19 cases aru 104 wapas bhal hua khobor korise. Aru advisor to Nagaland Chief Minister Abu Metha pra koise, sorkar pra sports infrastructure aru resources dibole koshish kuri ase. Aru aji rati laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Good night.